memeriksa. Untuk memeriksa bunyi batuk dari suara batuk. Nah, secara kerjanya sebenarnya sederhana, terdiri dari alat utamanya terdiri dari mikrofon, kemudian dia akan menangkap suara, apapun suaranya itu tentunya, dan batuk. Kemudian suara yang ditangkap tadi diolah di prosesor, kemudian dikirim lewat wifi, jaringan internet, kemudian masuk ke cloud, diolah di cloud, kemudian hasil olahan itu akan tertampil di monitor pengawas atau mungkin monitornya Bapak Ibu di ruang Bapak Ibu dokter. Nah, bagaimana prosesnya sebenarnya secara singkat, suara tadi itu diambil fiturnya, ciri-cirinya, yang kemudian ciri itu dipetakan, membedakan antara yang sehat dengan yang tidak sehat. Kemudian yang kedua, setelah diketahui tidak sehat, tidak sehatnya karena penyakit yang apa dari batuk tersebut.